Jogu semifinál Taça Sub-15 AFDL tinan 2026 entre Eskola Paulo VI kontra adversáriu ADSLB Laulara ne'ebé hala'o iha kampu Lecidere kuarta-feira ne'e. Primeira parte ekipa rua tun kedas ho ritmu jogu ne'ebé hanesan hodi halo lansa xutus ba malu, maibé ekipa rua la konsege lidera golu tanba defeza husi ekipa rua sólidu tebes hodi salva bola ne'ebé xutu husi jogadora sira. Maske nune'e jogu kontinua manas, ekipa rua aproveita tempu no buka oportunidade atu marka golu ba malu, maibé la iha nafatin golu ruma mak atu akontese tanba defeza husi ekipa rua nian maioria iha esperiénsia ne'ebé natoon la fó fatin ba jogadora sira atu lidera golu. Jogu kontinua la'o ho tensi ne'ebé aas, ekipa rua lakohi lakon espíritu vontade jogu no halo kontra-atake ba malu, maibé ekipa Eskola Paulo VI hetan uluk oportunidade selebra uluk golu ida ba adversáriu ADSLB Laulara hodi halo skor sai ba 1-0. Ho skor ne'e la hamate mós espíritu vontade jogu husi ekipa ADSLB Laulara nian hodi fó presaun maka'as ba Eskola Paulo VI, maibé la rezulta golu tanba defeza husi Eskola Paulo VI la fó fatin, skor nafatin 1-0 mantein to'o primeira parte remata. Segunda parte ekipa rua komesa halo mudansa ba tékniku jogu no halo substituisaun ba jogadora, maibé adversáriu ADSLB Laulara aproveita oportunidade atu lidera golu, la konsege tanba defeza husi Eskola Paulo VI la fó fatin. Jogu kontinua manas, ekipa Eskola Paulo VI lakohi lakon espíritu vontade jogu no halo atake maka'as no iha duni rezultadu pozitivu, konsege aumenta tan golu rua tutuir malu ba adversáriu ADSLB Laulara nia guarda-rede hodi halo skor sai ba 3-0. Skor 3-0 ne'e halo adversáriu ADSLB Laulara muda estratéjia jogu no tenta atu marka golu, maibé difisil tebes tanba defeza husi Eskola Paulo VI nian sólidu tebes hodi la fó fatin ba jogadora marka golu to'o termina jogu segunda parte remata, vitória ba Eskola Paulo VI. Kapitaun ekipa Eskola Paulo VI deklara sira-nia ekipa sente orgullu tebes tanba konsege rekolla pontu tolu iha jogu kompetisaun referida. Be kontente, ami sente kontente tebes tanba ami bele marka ona 3-0 iha kompetisaun ida-ne'e. Maske ami ida-ne'e ki'ikoan, ami hakarak hatudu jogu iha futeból ne'ebé hatudu ba ema sira hodi ami bele atinje fali ami-nia mehi ida-ne'e ba to'o aban-bainrua. Ami sei preparasaun di'ak tan, di'ak liután, hodi bele hatudu jogu hirak ne'e ba ema hotu katak ami feto la'ós mane mesak mak bele, maibé ami feto mós sei bele iha futeból Timor-Leste. Iha sorin seluk, kapitaun ekipa ADSLB Laulara rekoñese derrota ne'ebé sira hetan tanba falla husi sira-nia preparasaun mínimu liu. Só ke ami preparasaun, kada vez ami rona kuandu jogu, ami foin prepara. Ohin ami sente ami hotu kedas jogu ho di'ak. Tuirmai ami hakaas an para hodi bele hadau terseiru lugár. Ami sei prepara ho di'ak para tuirmai jogu, tuirmai husu Asosiasaun Futeból Dili Leste atu bele ajuda rekruta ami hodi partisipa iha jogu Dili Leste nian. Enkuantu iha jogu semifinál ne'e hetan partisipa husi prezidente Asosiasaun Futeból Dili Leste ho nia estrutura, profesór, profesora no inan-aman sira. David Gonçalves, GMN.